Atsebula ukunatha njengaba bendlu enkulu ngabo Makhungo Nkila Nova Phomnomano Ntshanga Sodibandlela. Singena njalo ngalolu suku namhlanje, Wednesday, suku lwamagqabi namaxolo, usuku lwamathambo amafutha. Siphethe izinto ezinyangayo Wednesday, njengoba namhlanje siphethe ikati nje. Siphethe ikati xa sithi siphethe izinto zokunyanga. Abanye bayazi ke ikati into yokuthakatha, ewe iyathakatha ikati, kodwa uba uyakwazi usebenzisa ezi zinto iyanyanga ikati. Sizawuyitsho apha ngezantsi ukuba ikati lena yenzani. Phambi koba singene ke ebukatini, masingene kulaa nto besincokola ngayo izolo ethi wena mntu othi unengxaki yoxhuzula, unomntu omaziyo oxhuzulayo ocinga ukuba engancedakala apha kwaBhele. Sithe ukucelebrate nje le nto ba singu-25,000, uyayibona mos inamba noko ethi sikwikota yesentyhuri. Kuthiwa ke bhala ke wena, itsho neBhayibhile endiyifundayo ithi bhala, itsho la vesi yaseBhayibhileni kabhala ithi bhala, andibambe ke ithi bhala ntoni. Bhala wena ubhalele uNomi Nomzi kulaa komiti yabantu ababini, uNomi Nomzi noLirhayi Morhaye. Ubhalele uNomi Nomzi kuWhatsApp apho abazawuthi xa zigqibophelela ezi zinto sekuvalwa Friday, siyavala Friday, bajonge ukuthi ngowuphi omakatyunjwe. Uzawutsho ke uba kutheni fanuba kutyunjwe wena. Ubhale kule namba ithi 076 096 6688, ngu-076 096 6688. Uzawubhala kutheni ucinga uba makutyunjwe wena nje. Sigqibile ke yasemtyunjweni ke, singena kulena yalapha ebukatini. Uyabona ikati mos yinto engathandwa ncam, abantu abaninzi abayithandi ikati, iyarhona ikati. Abanye bathethe ngekati ukuba ikati inee-lives ezininzi, le kati ngathi kuba inee-lives ezininzi seyimoshile. Yinto yasebukatini leyo. And ukuba uyayijonga ikati nakuzo iimuvi ezi kungavela ikati, yi-horror movie leyo okanye yimuvi yevampire, yimuvi apho kuzawutaka isidumbu. So ikati lena ayonto inabo ubuhle ngokweculture yanamhlanje, iculture emodernizwe nayimuvi. Iphinde ikati nalapha eBhayibhileni ingathi ayonto inconywayo, ibe wesi xa imnyama le kati nam ndiyoyike. Kude kubekho nezinto ezithi ukuba ikati ithe yanqumla indlela useza, jika wena, kuba kaloku ichaza uba indlela yakho ayisekho ntle. Uzive ke zikati naxa sezikhala apha ebusuku bengathi kutshosana man, soze ungabi namanwele, kuba kaloku ikati lena ayonto caca uba sawude siyincome. Yabona nabo mama basebusuku nootata basebusuku bamba nazo iikati, ziyathumeka ezi zinto. Njengoba ikati iyinto engathi yabona mos i-domesticated njengenja, but inje ikwazi ukwenza izinto. Why ikati ingakwazi ukuzenza nje ezi zinto? Why ikati ingatreyineki as it is easy to train the dog? Bayazama ukuyitreyina ezi cat whisperers, bayibiza ntoni laa nto, but is not easy. Xa sesingena ke apha ebukatini, ikati lena mntanomhle historically yinto eyadomesticatwa in Egypt. This is what history tells us. It was domesticated around 4000 years, meaning about 2000 BC, before Yesu azalwe. Ikati lena yayiseyinto eseyidomesticatiwe, and in Egypt apho ikati yadomesticatwa khona it was revered. It was not a god, but it was into that was close to godliness, uyayibona, because ii-pharaohs of the time were using ikati as a form of a protection to protect against snakes, even though snakes, some of them were godlike, but Egyptians knew ukuthi inyoka le, that's why naxa evele emaphupheni ayonto intle. Ikati ke ibiloo nto eprotectayo, iprotecte even the harvest xa kugqiba uvunwa, because izawutya ezaa mpuku, izawutya yonke laa nto ebefamba iyamosha. Yiloo kati ke. Masingene ukuba siyithini ke ikati emayezeni. Eli gama ugqiba olibona ke is a scientific name yayo ikati. Siyitshilo mos uba ikati lena apha emayezeni iyinto esiyisebenzisayo. Ukuba kuthiwa kulo mzi ingxaki inyoka, uzawufumanisa uba kuzawusetyenziswa ikati or into ekule femeli yekati, either kuthiwa ufumana amafutha okanye amathambo ebhubesi, amathambo okanye amafutha engwe, njalo njalo, ezinto ezi-cat-like okanye ezikati, because ikati noba yeyiphi ikati, if you look at leopard ehlathini ayinaxesha lepython. Konke ipython indinkulu, but laa kati lwakuqhumthuli. So ikati ke yiloo nto engu-snake repellent. Ukuba uyeva kubantu abamhlophe, bazawuthi you must also get i-cat litter. Ukuba uyakwazi uba ne-cat waste, uyisasaze apha eyadini laa cat litter ibikhe ikati yayisebenzisa ukuthi iriphele iinyoka. Ikati ke leyo nalapha ke emayezeni sitshilo xa senza inyamazana, ukuba iyafumaneka loo nto, ilithambo lekati iyafakwa. Okwesibini, wena mntu onesikolo sabantwana, wena mntu ogcina abantwana, wena mntu onento kwenza nabantwana, uzawuxelela ukuthi ingaske kwizinto ozisebenzisayo ukubiza nokwenza abantwana bayithande le ndawo, kuthiwa ikati iyasebenza. I'm not sure what is the fascination yabantwana nekati, but ikati lena nabantwana khawukhe uyizame ujonge uba izukubeka ndaweni na wena mntu one-preschool, meaning amayeza ozawasebenzisa abe nayo into yekati, whether ngamathambo ekati, amafutha ekati, kanye mhlawumbi kutshiswe loo ntsizi yoboya bekati. Iphinde ikati lena kwizinto zokulanda, not amadoda, ukulanda abantu ababhinqileyo xa ekubalekile. Kwezaa zikhafulo kuthiwa siba namandla isikhafulo esithe sanento yekati. Ukuba ukwazile ufumana loo nto yekati noba yeyiphi, siyayithethisa mos ukuba kuthi ikati le xa kuthethwa ngayo ihamba ubusuku nemini xa iyozingela loo nto iyizingelayo ubusuku nemini. Wena ke kwezo zikhafulo zakho ubufuna uyoyilanda loo ntombi yakho, loo mfazi wakho, loo nto yakho ihambe ubusuku nemini ize iyiphethe le nto ubuyifuna. Ikati ke leyo apha ekulandeni iphinde ikati kwizicupho, whether ucupha wena or ucupha ikhaya, usebenzisa ke ngoku izikhali zento ephilayo ukuthi bonke abathe bathi mayibafumane le kati ngamazipho ayo namazinyo ayo. Kuyaliwa ke ngoku, ikati iyamphala umntu xa ifuna ukumphala. Uyayibona ke ngoku ukuba uyafuna ke ungahlanganisana nenyoka, batsho abanikazi bezi zinto, ukwenzela ukuba eqondayo ukuthi ikati lena ilight with paki ityhefu mntanomhle. Zizicupho ke ezo, cupha xa ubethelele okanye ucuphe xa uziqinisa, okanye ucuphe nemoto lekho, ucuphe nje into ekwazi ucupheka, cuphe kwaloo bhegi yakho kwezo nto zokucupha. Uba ukuba kuthe kwathi ze kuthi ube usebenzisa ke wena yona ikati. Iphinde le kati xa ungumntu ofuna ukuthandwa ngabantu abamhlophe, bayichaze le nto abanikazi bamayeza, bathi ingakumbi xa umphathi wakho ingumisisi, sebenzisa izinto ezinekati, usebenzise loo mafutha ekati, kuthiwa uzawuthandwa mani ingaske akuphulule nokuphulula umphathi. Kuthiwa akakuboni wena unetyala noba wenzeni, abanetyala ngabanye aba, wena ube ungulo mntu uthandwayo. Ingakumbi ke mama osebenza emakhitshini, kuthiwa isebenza kakhulu ikati kuwe wena mntu njalo ohlala apha kwamlungu. Iphinde ke ikati xa sikekelele kuyivaleni indaba yasekatini, iyasebenza kwiimpinda. Xa ufuna izinto emazibuyele back to sender, usebenzise yona ikati. Baphinde babuyele ke bathi xa usenze ezi mpinda zo-back to sender, ufake nazo izinto ezibunyoka ukwenza uba le kati ikhathwe lutshaba lwayo nje bazihamba nje. Soze uyigqibe ke mos into yabantu bamayeza uba kutheni izawuhamba njalo nje, kutheni zizawuxatyaniswa, kodwa abanikazi bale nto bathi zidibanise, uthathe ikati, uthatha amafutha enyoka okanye elo thambo lenyoka, elo fele lwenyoka, loo nto iyo yenyoka, uthi back to sender noba ize ngeyiphi ikona loo nto ithunyelwe kuwe. Unamba last ke xa sesiyivala nalena yalapha ebukatini, kwisibunge sebusiness, wena mntu oneshishini, kuthiwa xa ungqusha eso sibunge sakowenu ungayishiyi ikati nje, babe sekutshiwo uba lona umzingeli akalali xa famba kusetyenziwe, uzawuza nayo le nto ifunekayo, akazulala engatyanga kuba kuthiwa kumnyama. Uzingele ezibhabha phezulu, uzingele ezihamba phantsi, uzingele ezirhubuluzayo, uzingele etshona emingxunyeni. Ikati leyo wena kweso sibunge ofuna ulanda kwanto nje enokulalisa utyile, kuthi ungayishiyi ngasemva ikati. Baye bathi ke Wena mntu esibunge, ingaske le kati ingabiyo kati izifele ufika seyibolile, ingaske bathi ufike noko isandufa okanye uyibulele ngokwakho. Nazo ezasibukatini saziyeka zalala ke, siyodibana ngolo sihlanu. Camagu.